Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгин олохтоохторугар ураты күн тосхойдо. Маныаха Мыраан үрдүгэр баар Сэргэлээх учаастагар саҥа чоҕунан оттуллар котельнай үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Александр Колмогоров салгыыр. Иккис Хомустаах нэһилиэгин Сэргэлээх учаастак олохтоохторо бу иннинэ бэйэлэрин күүстэринэн отто олорбут буоллахтарына, быйыл саҥа котельнай тутуллан, 25 ыал киин ититэр систиэмэҕэ холбонон дьиэлэрэ итиинэн туолуоҕа. Нэһилиэк күнүн көрсө Сэргэлээх учаастагар билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир, саҥа чоҕунан оттуллар котельнай үөрүүлээхтик арыйыыга улуус дьаһалтата итиэннэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтэ итиитик истиҥник эҕэрдэлээбиттэрин кэннэ кыһыл лиэнтэни кырыйан эбийиэги арыллыбытынан аахтылар. Манна подрядчиктар үлэлээтилэр, уопсайынан олохтоох нэһилиэнньэ кыттыһан уопсай күүһүнэн барытын оҥоруу буолла. Олохтоох дьаһалта улуус администрацията бары кыттыһаммыт үлэбитин түмүктээтибит. Итии биэрэ олоробут. Бэлиэтээн эттэххэ, котельнай олоххо киллэриигэ уопсай сүүрбэкки аҥаар мөлүйүөн солкуобай үп көрүллүбүт. Итиэннэ сүрүн материалын Барнаул куораттан аҕалтарбыттар. Бу саҥа эбийиэккэ уопсай түөрт кочегар үлэлиир буолуоҕа. Онтон маҥнайгыннан сүүрбэттэн тахса ыалтан ититэр систиэмэҕэ Юшковтар дьиэ кэргэн тупсаҕай көрүҥнээх икки мэндиэмэннээх дьиэлэрин толору бүтэрэн холбоннулар. Дьиэ көндөйүн былырыын туттубуппут. Уонна быйыл бу ис үлэтин хайан киирдибит. Тубу системаҕа эрэнэммит олох хара манныгыттан оннук булаан баар этэ. Манна маннык центральный отопление холбонор хаҥа котельная тутуллар диэн истэммит. Билиҥҥи туругунан Сэргэлээх учаастагар баар алтуонтан тахса ыалга теплотрасса тардыллан турар. Эһиил благоустройство оҥорор, итиэннэ барыларын ититэр систиэмэ холбуур сыал-сорук турар. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, иккис Хомустаах.